Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен строительство тытӑмӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлать. Малашне хваттер туянакансен укҫи тӳрех строительсем патне лекмӗ. Вӑл банкри эскроу-счет ҫинче упранӗ. Ҫурт тӑвакан хваттер уҫҫине парсан ҫеҫ илейӗ. Ҫапла майпа пая кӗрсе хваттер туянакансем хушшинче шар куракансем пулмӗҫ. Анчах пирӗн республикӑри строительство организацийӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хатӗр-и? Кун пирки республика правительствин эрнесерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 57 строительство организацийӗ 102 проект пуҫарнӑ. 19 ҫурта укҫа-тенке ҫӗнӗ мелпе пуҫтарса тӑвӗҫ. Саккӑрӑшӗ ку меле алла илнӗ те ӗнтӗ, тепӗр тӑххӑрӑшӗ документсем тӑратнӑ. Триас фирма Ҫӗнӗ Шупашкарта Симӗс бульварта иккӗмӗш вырӑнта тӑвакан ҫурт тата Богдан Хмельницкий урамӗнче 25-мӗш вырӑнта СУОР ҫӗклекен хваттерсем тӗлӗшпе ҫеҫ ыйтусем пур. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӑха улталанӑ тӗслӗхсем пулмалла мар. Ларура ҫавӑн пекех экономика тата социаллӑ тытӑм аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Промышленноҫ производстви 2% яхӑн ӳснӗ. 99 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 16% ытларах. Ҫак хисеп тата та ытларах пулӗччӗ электротехника кластерӗ иртнӗ ҫул пысӑк проектсемпе ӗҫленӗ. Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ, Крым кӗперӗ тата Хӗвелтухӑҫ космодромӗ валли тавар кӑларнӑ. Халӗ тытӑм цифра шайӗнче ӗҫлекен техника тӑвас енӗпе тӑрмашать. Ҫитес вӑхӑтра куҫса ҫӳрекен цифра подстанци туса пӗтермелле. Ӑна туянакан пур та ӗнтӗ. Машина кӑларас ӗҫре вара кӑтарту пӗлтӗрхинчен самай лайӑхрах. 66% ытларах техника туса кӑларнӑ. Калӑпӑр, промтрактор вакун ҫеҫ пӗлтӗрхинчен 3 хут ытларах вакун сутнӑ. Трактор заводӗнче те лару-тӑру улшӑнать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен конвейер ҫинчен 350 тимӗр урхамах анмалла. Ҫапах та хаксем ӳсни палӑрать. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла 20% яхӑн хакланнӑ. Экономика министерстви ҫуркуннехи пулӑм ҫӗртме уйӑхӗнче йӳнелме пуҫланӑ тет пулин те Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Валерий Резюков.